Nyob zoo rau cov phooj ywg na, hmo no tsaus ntuj kuv coj kuv cov me nyuam tuaj ua si, lawv yuav sib xeem noj fawm, seb leej twg xub tag lawm. Noj hauv kua tib si na, yog leej twg tsis tag no ces muab leej twg txiv laus, yog tsis txiv laus yuav rov qab noj dua ib teg ntxiv hauv kua dua na. Seb os, ib pliag seb os. Tsam no ces pab no yuav sib xeem ces los zom zaws noj sab laj ntag. Tus twg los tus ntsej muag kub lug li ntag. Seb, ho kuv tus me tub no ces nws twb nyo ua ntej thaum peb tuaj, nws tias yog noj hauv kua kuv tsis kam. Tus me tub twb nyo lawm. Pab pem no, tshuav pab pem no. Pab pem no mas ib qho ib qho txiv laus, ib qho qhov noj ib teg ntxiv seb yuav cas. Cov no mas xyov ib ntsis leej twg yog tus tawm ntsej muag liab ploog pais li lawm. Kuv tos kom txhij txhij lawm, tos lawv ua los, tos txhij txhij rau txhij txhij tag tib si ces ua txhij txhij los ces leej twg rau zaub los nyias rau nyias li ntawd, leej twg tsis rau los kav liam nyias ntawd. Ces seb pab no, pab no sib tw lawm. Saib pab no sib tw mus seb leej twg yog tus swb os. Ua tais loj sib nrawg nroos lawm. Sib nrawg nroos rau pab no seb leej twg yog tus swb os. Ho kuv tus me tub ces kuv tus me tub thov nyoo ces kuv tus me tub tuaj tais mov. Tus me tub thov nyoo. Tsis kam lawm, kuv tus me tub tias tsis kam noj fawm lawm, thov nyoo tsis kam nrog lawv twv lawm. Tsis kam twv lawm. Kuv tus me mos liab wb ces wb tuaj yeem ua tus them lawm. Tos txhij txhij mas ib txhij noj. Rau rau nyias rau nyias. Seb leej twg yog. Kuv puag me mos no yog kuv noj ces kuv tsis swb xwb, kuv ua tus them xwb. Kuv thov nyoo ua tus them. Rau txhij txhij tos, thaum twg kuv suav ib ob peb ces nej mam li noj. Lawv rau zom zaws ntag. Txhob tsis yog pub noj ntej, nyias rau nyias khoom kom txhij xwb. Tsis tau pub noj ntag, rau khoom kom txhij tso, tus twg kuv suav tso, rau zaub los rau kom txhij ntag. Los nkawd, leej twg ruam leej twg xuas diav hauv kua ces leej twg paub qab. Yuav kom sai mas tsa tais hauv kua. Mos, koj tsis tsuag koj. Cov tais fawm loj kawg nkaus. Ib teg no no ntag. Txhob rawm noj na, rau kom tas saj cia xwb na. Cov tais fawm loj mus no. Rau, los mas tais niag tsis rau khab li los. Yuav cas hauv kua. Rau kom tas, rau khoom kom txhij tso. Tsis tau pub li, rau txhij, txhob rawm. Pob tw, rau kom txhij tas nej tias laib tas kuv suav rau. Mas no, rau kom txhij rau, los mas los sai ob teg, kuv xav tias yog tus txiv laus no. Tsis rau ub rau no li nkawd ob teg na. Ua cas tsis rau khab li? Seb os. Rawm, ua txhij txhij tso, tau lawv rau zaub kom txhij tso, kuv suav tso. Qhov raws nyiag noj ib kaug ntej li. Tsis sab os. Rau zom zaws ntag. Saib mus seb lawv seb leej twg yog tus mag txiv laus. Ho kua tib si. Ho yog tias tsis kam txiv laus ces tseem noj ib teg ntxiv na, tais loj no thiab na. Kav tsij ua kom tas tso. Kuv ntshe ntsis kuv niag ntxhais quaj ncig tab laj muab laus. Ua tau txhij. Npaj li tau. Ua tau txhij tau kom txhij tso. Seb leej twg yog tus yeej na. Haus kiag, leej twg haus kua tsis huv ces leej twg rov qab laib ua dua thiab na. Ne, qhov raws tau mus nkais, nkais tsis tau los ntsis nkais quaj ces. Suav tso. Maj mam noj xwb tab sis seb leej twg xub tas xwb. Npaj, ib ob peb. Kuv tab nas this thiab lawm. 10 nas this lawm. 10 nas this. 10 nas this lawm. Tsam no thaij lawm 6 nas this lawm. 16 nas this thaum twg yuav tas sij hawm lawm. Leej twg tsis luag ntev, leej twg luag ntev zog ces leej twg, mos koj tais me mus koj ces koj xuas raug tais ob kab ob kab ces koj swb. Pab tes cov me no. Tsis luag ntev, tsis laib. Leej twg yog tus mag txiv laus? Saib os, saib tus. Mos koj tsis noj kiag lawv noj yuav tag lawv tais nqig los koj tsis tsuag. Tsuag, tsuag. Nkawd tsis luag li nkawd. Ntshai, peb paub tias yog laus ib leeg peb zaug ces ntshe nkawd tsis kam los seem yog yeej tiag li. Los seem mas nkawd yeej. Los mas tseem ua ib tsam, twb noj peb kaug peb kaug lawm. Mos koj ces tsuag tsuag rau koj swb. Tsuag, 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 tsuag. Tus swb ces kuv xav ntshe yog laus li ntawd lawm. Tsuag. Rau qhov los tais tsuag ntau dua, laus tsis tsuag na. Saib seb os, tej twg yog swb os. Los mas los seem nkawd yeej tiag li. Hais tias tsam nkawd khiav vais tsev no tab sis nkawd yeej tiag tiag li os. Tsam no ces laus yog tus swb tiag li, laus koj ua qeeb. Los mas yeej, tshuav cov kua los mas. Leej twg xuas diav hau ib tug swb, tsa hlo tais seb os. Laus no peb tsis tau xeem noj fawm no, qhov yog zaum no. Los mas los seem nkawd yeej tiag li. Nkawd ua dub txig los yeej li xwb. Tsuag tsuag, tshuav 7 nas this na. Yuav tag sij hawm kiag li, tshuav 7 nas this xwb. Tshuav 6 xwb na, tshuav 6 nas this xwb. Ib chim ces yuav muaj ib tug neeg quaj, ib tug neeg chim ntawd los. Tsuag, tsuag, los mas nkawd twb haus kua os, nej tsis tau noj tas fawm li os. Los koj, tus quaj ces yog laus ntawd. Tsuag, tsuag, los, kuv saib ces laus ces yog tus swb nej li os, tam no no. Tsuag los, los mas los, nkawd twb haus kua. Tsuag los mas los se nkawd pib haus kua pem no los. Nkawd haus kua pem no los ntag. Tag nrho lawv li tas, tshuav laus xwb los koj tsis tsuag. Los mas twb haus, los mas haus kua os. Tsuav, los se, yog los se txob tom txham mas los se nrog los mas ib txhis. Los se, los se koj tseem haus dej ces yuav tas nas this li. Tsuag, lawv, lawv tsam no thiaj paub tias nej kav tsij npaj txiv laus laus xwb. Tsuag, tsuag, tshuav 5 nas this xwb. Sij hawm tshuav tsawg heev. Tsuag, los mas tas lawm. Los mas tas os. Los mas thiab laus ntxoog tas nrho laus ntxoog nkawd haus kiag kua ces tas na. Tus no ces yog laus tiag los yeej paub tas li. Hais tias laus yog tus. Tsuag tsuag, tsuag tsuag, tsuag lawm. Mus saib seb los mas nkawd li puas tau tas tso. Ai, koj sim nrog lawv xeem seb, koj seb lawv xeem nyuaj mus no. Laus no qhov xeem zaum no xwb, xeem tsis yeej. Nws tsis xeem li os. Hnub twg peb lav nyiaj rov qab xeem noj, sib xeem ib leeg ib tug qaib, sib xeem seb twg xub noj tag twg tus noj qhuav. Tsam no seb leej twg yog tus yeej os. Los mas yeej lawm. Laus ntxhoo, laus ntxhoo thiab los mas nkawd yeej lawm. Ho laus ntxhoo thiab laus se thiab laus nkawd yog ob tug tej zaum ntshe yuav mag txiv laus ntawd. Aib choj yeej thiab na, tshuav laus ntxhoo lawm. Los se pib haus kua ntawd. Los se pib haus kua. Laus, laus, koj tsis yeej li laus yeej paub tas li os. Koj tias tsis mus nyob nraud qw tsa qhov tso xwb. Los koj ces, koj tsis, tus swb ces yog laus li os tsam no. Paub tiag li os laus, tsuag tsuag nej npaj laus laus ntag. Tsuag tsuag, tsam no ces tsuag tsuag lawm. Puas noj ntxiv os? Noj ces kom lawv ua ib tais ntxiv os. Noj. Noj ntxiv laus tsuag, tsuag seb lawv, Lawv yeej tag nrho li. Tsam no ces tsuag tsuag txog thaum kawg seb leej twg yog tus yeej. Ua kom txog kiag thaum kawg lawm. Dawm nroos lawm seb. Tag nrho sawv daws ces los maiv laib thib ib, tag nrho nej ces, laus, tam no ces laus twb chim to. Ntawd mas hais, qhov caj nthe neeg dub, qhov caj. Tam no tsuag tsuag los tsuag tsuag nkawd tseem nyob ntawd tos thiab lauj. Hau tsuag tsuag lawv tseem nyob tos. Thaum tsis tau li ces seb leej twg tus nyoo thov swb os, tawm los tsa tes sab nraum no xwb. Tsuag tsuag Laus Seej thiab Laus Ntxhoo nkawd tseem hau txaij txaij thiab, tsuag tsuag seb nej peb leeg nkawd, tsuag tsuag seb leej twg yog tus mag txiv laus. Ua Seej ua Laus Seej li tag nrho. Laus Ntxhoo, tshuav Laus Ntxhoo thiab tshuav Laus thiab nkawd sib xeem seb os. Laus tsuag tsuag los, tsuag tsuag. Laus, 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 laus tshaj qhov tso nraud xwb laus ces. Laus tseem xeem Laus Ntxhoo, Laus Ntxhoo tseem kaus kaus tod. Koj tsij xeem tsuag, xeem tsuag. Los, los, paub tias laus tsis yeej los koj tsij nyob. Txiv laus laus lawm. Txiv laus laus lawm. Tsam no na, tsuag tsuag, los txiv laus laus lawm no. Kuv tus ntxhais swb, tag nrho lawv ces kuv tus ntxhais swb ces kuv tus ntxhais thov nyoo lawm, tus ntxhais yog tus noj tsis tag lawm. Los, peb tawm pais nraud tso mam cav thib los txiv laus laus. Tsam no yog kuv tus ntxhais swb lawm. Sib xeem, teg no kuv tus ntxhais swb lawm. Hov rawm, hov rawm, hov rawm, hov rawm, hov rawm, tawm pais nraud tso. Mas koj yuav pais tsa qhov tso nraud rau lawv txiv laus, seb lawv yuav laus qhov quav los tau, caj dab los tau, nraub qaum los tau, pais nraud. Tus no tus swb, lawv yuav los txiv laus. Ua cas nej twb yeej nej tsis mus txiv laus laus, laus nyob no tau. Ne, nej twb xeem yeej ces nej tsis kam txiv laus laus, laus twb nyob no tau. Tsa qhov tso tos sis cas tsis kam laus laus. Los, los twb nyob no tau. Los tsa, tsa rau lawv txiv laus koj. Pais laus kiag sab Laus Ntxhoo. Txiv laus laus kiag sab. Txiv laus kiag laus seb. Li zaum ces laus tsis kam xeem li, laus qhov laus tshiab tshiab xwb. Cev hauv lub tsho sab hauv laus thiaj rhiab os. Laus swb os, laus swb ces laus muaj laus lawm. Nkawd peb laus laus lwm zaus laus thiaj tsis kam xeem. Laus sab hauv, sab hauv, sab hauv lub tsho sab hauv. Tsis sab cov me nyuam sib xeem tas, kuv tus ntxhais swb ces txiv laus tas ces cov me nyuam los lam cua ntawm no lawm. Tsaus ntuj thiab, kuv xuas xov tooj thaij xwb pom tsis zoo kiag li lawm. Tsam no ces los zaum sab laj no, tus txiv thiab tus tub tseem nyob hauv.